100 шықәса раԥхьа маи 12 рзы Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә Уасил Шьынқәба иҭаацәараҿы диит аҵеи, заԥхьаҟа апоезиа амҩа анылара лахьынҵас измаз ауаажәларратә усзуҩ Баграт. Уажәы ари аҩны музеис иҟаҵоуп. Абас ашҭаҿы ирацәаҩны ауаа еизаны асасцәа дуқәа аҭаан ианызба, схаҿы иааиуеит раԥхьаӡа иргылан Баграт Уасил-иԥа ицәаҳәақәак. Гәахәарак смоукәа сдәықәымлац Ҷлоуҟа. Иахьа зегьы агәахәара шәыманы абри ашҭа шәаҭааит. Машәырны акәӡам март 21 рзы Баграт Шьынқәба ииубилеи амузеи аҟны азгәаҭара заԥшьыргаз. Акы, Баграт Шьынқәба ихьӡ иадҳәалоуп, ҩба, адунеи аҿы март 21 иахьа адунеи зегьтәи апоезиа амш акәны ирылаҳәоуп. Аиԥылараҟны Ҷлоутәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рҽынеицныԥсахло ирыԥхьон жәлар рпоет иажәеинраалақәа. Ҷлоу, ухчнызаԥ анаҩс схалар, дунеик салаԥшуеит хара, уахьтә сеимдо, сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Саныҩеидас, сыдгьыл бзиахә, сашәа хаара ахьалагаз, ушьҭоуп саԥхьа уҷарыхәӡа, амза ҭәуп ишашаӡа. Аиубилиар изкыз аиԥылараҿы иқәгылоз апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи ирҳәон аԥсуа бызшәа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш бзиа шамоу. Уи арҵабыргуан Баграт Шьынқәба изкыз Ҷлоутәи аиԥылара. Абраҟа сыззыӡырҩыз ахәыҷқәа даара сгәы ҟарҵеит. Уи еиҭах иҿыцны иҳанаҳәоит, аԥсуара ыҟоуп, аԥсуа бызшәа ыҟоуп, иҟоуп алитература ахь абзиабара ду, убри акәын ҳабацәа ирҭахыз, убри акәын Баграт дуӡӡа ииҭахыз. Ашьха ӡахь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа, хьаҳәа-ԥаҳәа иқәилааит Аԥсынра ҳәа. Абри ииҳәаз ажәақәа иахьынаӡазшәа збоит, убриаҟара иԥшӡаны, убриаҟара ибзианы, убриаҟара ихааны иажәеинраалақәа шәрыԥхьеит, аԥсшәа акымзарак ахьраны иҟаӡам. Даара гәахәара дууп иахьатәи амш зегьы ҳзы. Абри арахь Ҭашуагьы апоезиа аԥхара ацуп, агәаԥхара ацуп. Агәаԥхара шәыцыз, агәыцқьара шәыцыз, сара сзы аԥсҭазаара зегьы апоезиа иамшуп. Избанзар, аԥсҭазаара иаҳау акгьы ыҟаӡам. Уи апоезиа анацу еиҳагьы иҳаракуп. Ақәра дуӡӡа зоураны иҟоу, аира бзиа ҳәа иԥхьаӡоу, хьаада акәицқәа улмыршәшәакәа ицәырҵӡом. Усоуп дшыҟоу, ишыҟоу ҳпоетцәа. Зегь раԥхьаӡа иахьа абри апоезиа амш ныҳәа ду зызку Баграт Шьынқәба раԥхьа днаргыланы. Апоезиа иамшуп, Баграт Шьынқәба имшоуп. Аԥсуа поезиа Баграт Шьынқәба иҩыза аԥсуа милаҭ, амилаҭ абри аҩыза арҿиаҩы дызмоу ахаан ианыӡаауа жәларым, аԥсуа бызшәагьы ахаангьы адунеи иақәлахоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, абри аҩыза апоет дызлиааз ажәлар адунеи ақәламхар ҟалашьа амаӡам. Аиԥылараҿы иқәгыланы ицәажәоз убасгьы ирыԥхьеит Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәеи рхатәы ажәеинраалақәеи. Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра азгәаҭара ишахәҭоу аиҿкааразы Аԥсны Ахада Иусԥҟала иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа анапхгара азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара алахәылацәа ишьақәдырӷәӷәахьеит иазгәаҭан ирымоу ауснагӡатәқәа рплан. Апроект бзиақәа азгәаҭоуп. Абри «Ацынҵәарах», адунеи иахыҵәахьоу ароман «Ацынҵәарах», ацыԥҵәахақәа рыԥхьара еиҿкаауп, телехәаԥшрала иҟалоит, хара имгакәа ирылагоит. 150-ҩык инареиҳаны, ахьынӡаздыруа, дынхаҩума, ҵарауаҩума, ҳәынҭқарратә чынуаҩума, абарҭ зегьы-зегьы инеиҭак-ааиҭакуа иаԥхьаҟа убыс ала иазгәаҭоуп. Убыс иазгәаҭоуп асасцәа алархәны аконференциақәа Нхыҵ Кавказынтә, Москвантә, Санкт-Петербургынтә, аҳәаанырцәынтә, иара ирҿиара, иара ихаҭара ашҟа зҿлымҳара ду аазырԥшуаз ауаа дуқәа алархәны. Баграт Шьынқәба изкны 3 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз Ҷлоутәи аиԥылараҟны иҳәан жәлар рпоет дызнысыз арҿиаратәи ауаажәларратәи усуратәы, ирыԥхьан ажәеинраалақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.